si le Thuthang ṭha thawn pawlkom awknak nei thei ding ih caan ṭha in petu kan Pathian si ruangah hmaisa bik ah a hmin thangṭhat in um seh. Ka lungawi zet ih Pathian in ram buainak karlak ah caan ṭha in pe ih tuizing ah nauhak thu thawn pehpar aw in Pathian thu thawn thazaang lak tlaknak kan nei pei ti kha hmaisa ah ka run rel ta duh ih, si le kan caan rei lonak dingah Baibal ka run siar ding ih, Thufim bung 22 cang 6nak, Thufim bung 22 cang 6nak. Nauhak cu a fehnak ding lamzin zirh awla a upat tikah cumi cu a suahsan lo ding. Nauhak cu a fehnak ding lamzin zirh awla a upat tikah cumi cu a suahsan lo ding. Pathian zarah Baibal lehlinmi kan nei tam ih, tuah Doctor Hre Kio ih in rak lehsak dan in ka run siar ta pei. Thufim bung 22 cang 6. Nauhak kha nun dan dik zirh aw. A tar tiangin cui lamzin ihsin a pial lo ding. Ka va duh em? Nauhak kha nun dan dik zirh aw. A tar tiangin cui lamzin ihsin a pial lo ding. Hitawkah fiangten kan hmuhmi cu nauhak hi nun dan dik asilole nauhak hi an nauhak lai ihsin fehnak ding lamzin dik ih kan hruai si le cui lamzin ihsin a ra upat tik khalah a pial nawn lo ding tiin hitawkah Thufim in fiangten in rak ngansaknak kan hmu ih, cumi ah tu kan ram boruak, kan leitlun boruak kan zoh tikah a phunphun in leitlun hi siatnak in a um vivo ih, siatnak lam kan pan vivo ih, a tawizawng in kan rel si le Khristian nun, Khristian innsang timi hi kan dal vivo thlang si. Nu le pa, unau asilole zirhtu dinhmun ih nauhak pawl a kaihruaitu kan zaten kan nunnak ah nauhak pawl ih zohṭhim dingmi asilole nauhak pawl kan kaihhruai dan hi a dik maw ti hi tuisun ih kan zoh tlang dingmi le thazaang kan lak tlang ding ih ka hrilmi si. Kan thupi dingah Khristian innsang timi si pei. Kan thupi dingah Khristian innsang ti si ding ih, tawkah leitlun mitu rel zo vek, leitlun ah hin a phunphun in kan ram hi nomnak, tisa nomnak in in rak ciah neh tuk ti hi tu ih kan leitlun boruak kan zoh tikah kan hmuh theimi le kan rel theimi si. Lehlam zawng in kan rel si le nauhak pawl in kaihhruai dan dik an nun ih an hmuh lo ruangah a si pei maw ti hi thusuh ding tam tuk a um ih, cucu Khristian innsang le hnu khal ih nauhak pawl ih an ra upat tik ih an ra suah theinak ding cu nang le kei in an nauhak lai ihsin nu le pa a simi maw, zirhtu a simi pawl in maw, mawhphurhnak kan nei si. An nauhak lai ihsi kan kaihhruai dan, an nauhak lai ihsin ziang vekin an upat tikah caan an hman ding ti hi an nauhak lai ih an nun dan in a rel si. Cucu nu le pa asilole zirhtu pawl in an nauhak lai kan kaihhruai dan parah a ṭhum aw tinak si. Cucu Khristian innsang timi kan thupi a si vekin Khristian innsang hi kan vun zoh si le a hmaisa bik ih a thupimi cu nu le pa pianthar a ṭul ti kha mi ih kan theih thluhmi si ruangah cu lampang kha kan dai lo ding ih tam tuk kan rel lo ding ih nu le pa maw, nauhak a kaihruaitu zirhtu maw, hohatu maw, a phunphun kekarnak a neitu pawl kan zaten mi piangthar kan si a ṭul ti kha a hmaisa bik ah rel ka duh ih, tuiṭum ah diktak ih nauhak kaihhruai dan lampang kan zoh tlang ding ruangah hi mi piangthar cia dinhmun in hitawkah kan zoh tlang pei ih, nu le pa, u le nau asilole Hitawkah hohatu, hruaitu hi kan piangthar hmaisat a ṭul ti kha hitawkah kan theih dingah run ril ta ka duh ih, cule tuihsun ih kan zoh tlang dingmi a pakhatnak ah diktak ih nauhak pawl kan kaihruai asile kan leitlun, kan san tiluan vivo dingmi ah Khristian innsang hi kan rung thei ding si. Nauhak pawl diktak ih kan kaihruai asile leitlun ah hin Khristian innsang hi tam tuk kan ra suak thei ding ti hi tuizing ah kan theih dingah a pakhatnak ah ka tarlang duh ih, hitawkah diktak ih nauhak pawl kaihhruai kan timi hi kan theih ol dan ding cun Baibal vek ih nauhak kan kaihruai asile cu diktak in nauhak kan kaihruai tinak a si. Cucu hitawkah diktak ih nauhak kan kaihhruai thei dan ding asilole diktak ih nauhak kan kaihhruainak ding cu khuitawkah ti asile a pakhatnak ah ṭongkam ah a si. Nauhak pawl hi diktak ih kan kaihhruainak ding cu ṭongkam ah, ṭongkam hi a thupi tuk lawmmam ih nauhak pawl hin kan nun in zoh ih nauhak pawl in kanmah in an zir ih kanmah ih nun ih an hmuhmi hmangin hmailam ah an ra ṭhanlianpi ti hi hitawkah fiangten kan theih dingah ka rel duh ih cucu kan ṭongkam hi a thupi tuk tinak si. Khristian innsang kan ra si theinak dingah cun Khristian innsang cun Khrih cohlangtu, Khrih neitu a sinak kha a ṭongkam ah a langsuak ṭul tinak si. A pakhatnak ah kan ṭongkam hi a thupi tuk ti hi kan zaten kan theih dingmi ah ka run tarlang duh ih cucu Jesuh Khrih khal in ṭongkam thu thawn pehpar aw in ralrinnak a rak pekmi cu Matthai bung 12 cang 34, cang 35 kan zoh sile kan hmu ding ih cutawkah hitin a ti ih, "Nannih cu rul ngan cithlah nan si. Mi ṭha lo sin a cingin ziangtinso thil ṭha nan ṭong thei ding? Ziangahtile kaa cun thinlung sungih a khatmi a ṭong a si," a ti. A fiangmi cu kan thinlung sungih ummi hi lenglam ah kan ṭong suak ṭheu tinak a si. Cucu Jesuh Khrih in nan ṭongkam ralring uh in ti ih warning, ralrinnak in peknak hitawkah kan hmu si. Kan nauhak pawl in, kan fale pawl in kan ṭongkam kan hman dan hi nitin kan nunnak ah cawn tlak a um maw ti hi kan zoh dingmi ah tuizing ah kan ruat tlang pei uh ti hi ka sawm aw duh a si. Cawn tlak a um maw? Khristian nun zumtu leitlun ih kan tlanlennak ah nauhak pawl in kan ṭongkam ah cawn tlak an hmu maw? Maw kan ṭongkam kan thlahdah pang maw? Kan thinlung ih ummi kan ṭong suak ṭheu a si ruangah kan ṭongkam hi kan ralring pei uh ti hi tuizing ah a thar ih kan theih dingah ka sawm aw duh a si. Cu lawng si lo, mi piangthar felfai asilole zumtu pakhat lehlam zawngin nu le pa nauhak kaihruaitu cun a ṭongkam hi a ralrin ringring dingmi si. Ṭongkam ṭhatnak nei lo, ṭongkam hlawknak nei lem lo ti vek hi kan kaa ih kan suahter dingmi a si lo ti hi fiangten kan theih dingmi ah ka rel duh si. Cucu Efesa bung 4 cang 25nak ah hitian a ti, "Curuangah thuphan sim bansan in mikip in anmai innhnen thawn thudik rel hai seh. Ziangahtile kannih cu pakhat le pakhat taksa peng ṭawm aw kan si," a ti. Hitawkah fiangten kan hmuhmi cu zumtu pakhat hin asilole nu le pa pakhat, nauhak hruaitu pakhat hin thuphan sim hi bansan thlang a ṭul tinak a si. Ziang ruangah? Mi lakih thuphan kan rel tam maw? Asilole kan ṭong tam asile cu kan nauhak pawl in ziang vekin a um, ziang vekin a ṭongkam a hmang timi hi an zoh ringring ih, in thlir ringring ih, ṭul hnai lo ih nauhak pawl hnenih thuphan sim maw? Asilole dik lo tuk ih kan kaihhruai hi nauhak Khristian nun an ra ṭhanlen vivonak siatsuahtu pakhat si ti hi hitawkah fiangten kan theih dingmi ah ralrinnak Paul ih in peknak le thuphan sim bansan uh in tinak fiangten kan hmu ih cucu Khristian kan nunnak ah kan ralring pei ti kha a pakhatnak ah hitawkah kan hmuhmi si. Cu lawng si lo, zumtu a simi cun nitin kan nunnak ah Pathian ih mizia, Pathian sunloihnak langtertu ding kan si ruangah thuphan sim kan bansan lo asile cu kan nauhak pawl, kan fale pawl, ziang thei lo pawl in Pathian hi thuphan perhmang Pathian si ke maw ti vek tiangin ruahnak um theimi si. Curuangah Titus bung 1 cang 2nak in thuphan per thei lo Pathian in leilung sem hlanin sankhuk nunnak ruahsannak a rak tiam a ti hi tawkah fiangtein kan hmu. Thuphan per thei lo Pathian ih mizia kanmah ih ummi kan fale in kan nun ah an hmu maw ti hi Khristian kan nunnak ah kan cek awk ringring a ṭul ih, cu lawng si loin Pathian fa diktak cun Pathian ih huatmi a tuah ding si lo. Hitawkah Pathian in thuphan per a hua tiah Baibal sungah kan hmu ih, Thufim bung 6 cang 16 in cang 17 kan zoh sile ka run siar ding ih, Jehovah in hi thil paruk hi a hua a si, pasarih cu a hrangah fihnungza an si. Puarthaumi mithmai, thuphan per lei a ti si, fiangtein kan hmu. Pathian ih huatmi a si ruangah Khristian kan nunnak ah cawntlakmi a um lomi, Pathian ih huatmi nun kan nunnak ah kan rak nunpi pang maw? Kan nunpi pang asile kan nauhak pawl Khristian innsang le hnuai an ra suah lehnak ding ih dawnkhamtu a si lo le rak hnaihnoktu pakhat a si ti hi tawkah fiangtein kan hmu si. Thuphan per thei lo Pathian in thuphan a hua, cuih thuphan huatu pa cu kanmah ih a um ih ruangah kan zatein cuih thuphan cu kan rak sim, kan rak rel, kan nauhak pawl thei ah kan rel tam, kan ṭong tam asile cuih kan thuphan sim cu bansan kan zuam pei uh ti kha hitawkah fiangtein kan hmuhmi hmangin sawm awk ka duhmi si. Cu lawng si loin Efesa bung 4 cang 26nak ah hitin a ti, "Nan thinheng khale sual tuah hlah uh, nan thinlingnak cu nitlakpi hlah uh," a ti. Fiangtein thinhengnak, thinlingnak cu nitlakpi in siang lo ti hi tawkah kan hmu. Lehlam zawngin ṭongkam hrang khal Pathian in leitlun ih kan hman ding a duh lo ti kha mitu ih kan rel reromi a si. Hitawkah kan theih dingmi ah Khristian kan nunnak ah kan fale in in zohṭhim ti thei in, cuih kan fale in zohṭhimnak zawn ah zohṭhim tlak ih nun kan hman ding hi a thupi tuk ih, cumi ah kan ṭongkam ah zohṭhim tlak an hmu maw ti hi kan cek aw pei. Efesa bung 4 cang 29nak ahcun, "Zohman in nan kaa ihsin ṭongsia suakter hlah uh. A theitu pawl hnenih zaangfahnak pe theitu ding, tuah ṭhat awknak dingih ṭulmi suak sawn seh," a ti si. Khristian kan nunnak kan cek awk a va ṭul em? Kan ṭongkam, kan kaa ihsi kan suahtermi hi nauhak pawl hrangih siatnak thlentu maw, ṭhatnak thlentu ha, thuphan an nunpi pang asile cu kanmah in mawhphurhnak kan nei ding ti hi hitawkah fiangtein kan hmuhmi si ruangah Khristian kan nunnak kan zatein ṭhatein kan cek aw tlang pei ti hi hitawkah fiangtein Pathian thu thawn thazaang kan lak tlang dingah ka sawm aw duh si. A pahnihnak ah umtlan dan ah hin nauhak pawl in zohṭhim tlak kan nun ah an hmu ke maw ti hi kan cek awk dingah ka duh si. Kan umtlan dan, mi piangthar a si lo le nauhak hruaitu, lo le nauhak zirhtu, nauhak ih nu le pa si cingin mi lakih kan tlanlen dan uluk lo tukin kan tlangleng pang maw ti hi kan cek awk ringring dingah ka duh si. Mi lakih kan tlanlennak ah kan nauhak pawl ih in hmuhnak ah felfai takin mi piangthar kan sinak maw, asilole kan nun ihsi zohṭhim dingmi an hmuh ding hi hitawkah thupi tukmi si ti hi vun rel ka duh ih, cumi thu thawn pehpar aw in Jeim bung 3 cang 13nak ah ziangtin a ti tile, "Nan lakah zoso mifim le theihnak neitu, anih cun a thil tuahmi pawl cu umtlan dan ṭha in fimnak ih nunnemnak thawn langter seh," a ti si. Umtlan dan ṭha in a ti si. Khristian kan nunnak kan vun cek aw sal pei. Kan umtlan dan ah zohṭhim tlak in kan um maw? Umtlan dan ṭha in kan nung tawk maw? Kan cek aw pei uh. Cu lawng si lo, mipa sisi, nunau sisi, mai sinak vekih nung lo kan um pang asile cu, tulai san ah nauhak an ra tleirawl, an ra ṭhanlen vivo tikah a phunphun in hnipuan thu thawn pehpar aw in maw, a phunphun cei awk dan thu in maw, umtlan dan thu ah a phunphun in an tlangleng ṭheu ih ruangah kanmah hin teh zohṭhim tlakin kan rak nung lo si pei maw ti hi kan check awk dingah ka duh a si. Cumi thu thawn pehpar aw in nunau cun ziang vekin a thuam aw pei ih ziang vekin a um pei ti hi kuatkhat Timote bung 2 cang 9 in cang 15 kan siar sile fiangten kan hmu ding ih, cutawkah cang 9nak te ka run siar ding ih, cutivek thotho in nunau pawl khal in a mawi tawkmi hnipuan le lungput ṭha thawn thuam aw hai sehla, samphiar si maw, sui si maw, keplung si maw, a mankhungmi hnipuan thawn si maw, thuam aw lo in a ti si. Kan thuam aw lo ding ti lam a si lo. Zumtu kan sinak zawn, kan langternak ding zawn ih in daltu, asilole puarthaunak, hngalnak ih kan hman ṭheumi thuamawknak pawl hi kan tlansan a ṭul tinak a si. Kan thuamawk dan ah kan check aw pei. Kan fale in in zoh dan ah, in hmuh dan ah cawn tlak a um ke maw? Hnipuan kan hruh dan thu ah, kan tlanlen dan thu ah kan check aw pei uh. Cule a pahnihnak ah mipa thu ah kan zoh sile, kuatkhat Korin bung 11 cang 14nak ah fiangten in sim ding ih, na sam, mipa samsau pi zuah cu a hrangah ningzakza a si ti leitlun zephung khal in a lo zirh a si lo maw a ti. Paul in tawkah fiangten a simmi kan hmu ih, mipa samsau cu ningzakza tiah a rak ti. Tulai san ah kan nauhak pawl in ziang ruangah biakinn pan an ze, kan nauhak pawl in ziang ruangah biakinn lam ai in leitlun nomnak lamah feh in caan an hmang ti le cu, anmah hruaitu nu le pa, anmah hruaitu Sunday School sia siamah maw, anmah hohatu pawl in kan nun hin a zir lo teh si ke maw ti hi kan check ding a um si. Cucu kan tlanlen dan, kan samzuah dan, kan hnipuan hruh dan ziangkim hin nauhak pawl in in zohṭhim ringring si ti theifiang in ralring zetin le kan umtlan dan ṭha zet ih um tlanglengtu kan si ding hi hitawkah ka sawm aw duh si. Kan umtlan dan thu thawn pehpar aw in zohṭhim ding kan nun ah nauhak pawl in an hmu kem, zohṭhim ding kan nun ah cawntlak nun an hmu kem ti hi kan check aw pei uh. Nu le pa kan zatein Khristian innsang kan ra suah theinak dingah kan ṭongkam, kan umtlan dan hi a thupi tuk ti hi hitawkah Baibal in in simmi le tuihsun ih thazaang kan lak tlang ding ih ka hrilmi a pahnihnak si. A pathumnak ah kan feh cih ding ih, a pathumnak ah cun duhdawtnak ah si. Khristian diktak kan si theinak dingah kan san hnu le hnu san tiang ih Khristian nun, Khristian innsang kan fale pawl in an run din theinak dingah cun duhdawtnak ah kan nun ah zohṭhim tlak a um kem ti hi kan check aw pei uh. Duhdawtnak ah Baibal in duhdawtnak a timi a hmanmi ringring hi ngah lam hnakin peksuah lam a si. Peksuah lam a si ruangah duhdawtnak Khristian kan nunnak ih kan tlanlennak ah, kan langternak ah kan fale in zohṭhim tlak an hmu kem. Cucu hitin kan sut awk dingah ka duh si. Mi kan duhdawt, mi duhdawt a ṭha ti nauhak pawl kan zirh dauhdauh cingin mi kan duhdawtnak cu an hmuh ah kan tuah lo pang maw? Mi ka duhdawt ti si in kan inn hnen, kan veng hnen a phunphun thleidannak kan nei pang maw? Baibal vek ih duhdawtnak a timi cu thleidannak um lo, ramri nei lo, dinhmun parih ṭhum aw lo duhdawtnak a si ruangah nang le kei in nitin kan nunnak ah kan langtermi duhdawtnak hi kan fale ih cawntlakmi a si kem? Kan fale in an ra ṭhanlen tikah kan nun vekin duhdawtnak kan langter vekin langter ding bang ta sehla kan diriam kem? Kan check aw pei uh ti hi hitawkah fiangten kan hmuhmi a si ih, cu lawng si loin Paul cun ziangtin a rak ti ti le cu, kuat hnih Korin bung 12 cang 15nak ah, cule kei ih ka lo duhdawt cu, kei in ka lo duhdawtnak cu a tam sinsin ih nannih ih in duhdawtnak cu mal deuhdeuh khal sehla, kei cun Nan nunnak hrangah lungawi zetin ziangkhal ka hmang ding. Cule keimah le keimah khal ka hmang aw, ka hmang ral aw thluh ding, a ti. Fiangten khatawkah Paul in Korin pawl a duhdawtnak fiangten a ngannak kan hmu ih, Khristian kan nunnak ah kan duhdawtnak langter dan hi zohṭhim tlak duhdawtnak a si maw? Kan unau, kan sungkhat, kan rualpi, kan venghnen, kan khuapi, kan rampi duhdawt dan hi ziangvek ha a si? Nauhak pawl ih zohṭhim tlak nun a si kem ti hi tuihsun ah kan zaten kan cek awk dingah ka duh a si. Pathian fate ka si ti cingin zohṭhim tlak nun duhdawtnak ah kan nei lo pang sile kan ṭhelh verver tinak a si. Kan fale kan kaihhruai dan ah. Cule a palinak ah rinumnak ah kan fale in kan nun ah zohṭhim tlak nun an nei kem, an hmu kem ti hi kan cek aw pei. Mi piangthar felfai sisi in veng hnenah phoihsi pakhatkhat ah, umkhawmnak pakhatkhat ah maw, rinumnak nun nei lem lo in kan rak tlangleng pang maw, kan cek aw pei uh, kan zaten tuihsun ah ka sawm aw duh si. Baibal cun hitin a ti, kuat 1 Korin bung 4 cang 1 cang 2nak kan zoh sile, fiangten in simmi cu, kannih cu Khrih sal le Pathian thuthup kiltu ah mi in in ruat hai seh. Cuih tlunah sum kiltu cu mi rinum a si a ṭul a ti si. Kannih cu a ti, lehlam zawngin nu le pa mi piangthar felfai, nauhak hruaitu mi piangthar felfai pawl cu Pathian ih sal, Pathian thuthup kilkhawitu a ti si. Lehlam zawngin Thuthang ṭha kilkhawitu, cuih kilkhawitu cu rinum a ṭul a ti si. Khristian kan nunnak ah a ṭul tukmi cu rinumnak hi ṭul tukmi si. Cuih rinumnak cu kan piangthar kan ti ih, cuih kan pianthar lawng a tawk lo. Thutak parah rinum ten kan um maw ti hi kan cek aw pei. Kan fale in thutak par ih kan rinumnak an hmu kem? Pathian thu zawngin kan rel sile, maw hmu lo ding ha, maw rinum lem lo in kan tlanlennak ah kan theihmi, kan zummi thleng dualdo, sawl dualdo men in kan um pang maw, kan cek aw pei uh, napi in tuihsun ah ka sawm aw duh si. Leitlun zawngin kan zoh sile, a rinummi Pathian, Jesuh Khrih in in zohṭhim uh a ti. Jesuh Khrih kan zohṭhim dingmi a si vekin, Jesuh Khrih cu rinum a si, Pathian cu rinum a si. Kan zummi a rinumnak cu kan veng hnen, kan khua le tlangpi pawl in teh an hmu kem? Maw anih cu a rinum lem lo tiin kan fale thei ih soisel dingmi ha kan si. Kan nauhak pawl ih thei ih soisel dingmi ha kan si. Cucu kan nun ah kan cek awk ringring dingmi ah a palinak ah ka sawm aw duh si. A panganak ah thianhlimnak ah nauhak pawl, kan nauhak pawl maw, kan fale pawl ih zohṭhim tlak in kan nung maw ti hi kan cek awk dingmi ah hitawkah ka sawm aw duh si. Thianhlimnak thu ah mi piangthar ka si kan ti ih kan piantharnak hi thianhlimnak a luang suak maw ti hi kan zoh pei. Kan fale hmuah thianghlim aw, cumi tuah hlah, khavek tuah hlah, tiin kan ti dauhdauh si in kanmah in teh kan tuah pang maw? Thianhlimnak thu ah tlaksammi kan nei pang maw? Kan nei pang sile kan fale ih nun ah zohṭhim dingmi kan nun ah an hmu lo ding si. An hmu lo asile cu an ra ṭhanlen vivonak ah Khristian nun, Khristian innsang timi hi kan dal deuhdeuh nawn si. Kuat 1 Piter bung 1 cang 15, 16nak ah a lo kotu a thianghlim bangin thianghlim uh a ti si. Nang le kei in kotu thianghlim Pathian ti kan thei. Cuih kan theih lawng tawk lo, Khristian kan nunnak ah kan langter pei. Kan langter lawnglawng ah kan fate parah thianhlimnak hi a thupi tukmi si tiin kan zirh thei ding ih, cuih kan zirhmi, kan simmi khal in hmual a nei thei ding si. Kan nunnak ah kan thianhlimnak, kan tlanlennak ah kan langter lo pang le cu Khristian innsang nauhak pawl an ra ṭhanlen tikih an din dingmi dawnkhamtu ah kan cang ding si. Cucu nang le kei in ṭha tein kan ruat tlang pei uh. Leitlun ah zumtu ti aw si in kanmah ih tuahmi hman nauhak pawl in tuah kan duh lo ih, kan tuahmi vekin tuah aw ti hi kan ngam lo ṭheu a si. Cucu zumtu nun in siatsuah ṭheutu a si. An rel ṭheumi cu ka ṭong vekin tuah aw, ka tuah vekin tuah hlah timi hin kan ram, kan Khristian nun hi in siatsuah tuk. Cucu nang le kei in kan ruat tlang pei. Kan nauhak pawl ih zohṭhimmi cu kanmah a si. Kan fale pawl ih zohṭhimmi cu kanmah a si. Kan tlanlennak ah, kan ṭongkam ah, kan umtlandan ah, duhdawtnak ah, rinumnak ah, thianhlimnak thu ah ka tuah vekin tuah aw ti teh kan ngam kem? Nauhak pawl cu tahṭhimnak ah an rak rel ṭheu ih thingkung vek an si an ti. Thingkung khi a tum hnu ah kan duhnak lam ih kan dir tum, kan kuai tum asile a ngah lo. An tet lai in kan kuai ih kan duhnak lam pangah kan her asile cu thingkung cu a tet lai ah kan duhnak lamah a feh nung si. A ra tum hnu khalah a pial nawn lo ding ih cutin a ṭhanglian nung si. Cuvekin nauhak pawl Khristian kan nunnak ah an nauhak lai ihsin dik takin kan kaihruai maw? Ṭongkam ah, duhdawtnak ah, umtlandan ah, thianhlimnak ah, rinumnak ah, zohṭhim tlakin kanmah in kan nung maw? Ti hi kan cek awk ding ah ka sawm aw duh a si. Thomas cun hitin a rak ti. Thomas cun ziangtin a rak ti tile cu, zohṭhim tlak ih nunnak hi nitin kan nunnak ih kan ṭongkam hmual neitertu a si, tiah a ti ih a dik zetmi a si. Khristian kan nunnak ah kan nuncan hin kan ṭongkam hmual a nei maw nei lo timi a rel si. Kan nuncan ah zohṭhim tlak a um a si ahcun kan ṭongkam hin hmual a nei ding ih mi upat khal kan hlawh ding a si. A hleice in kan umtlandan, kan cangvaihnak, Khristian nitin ke kan karnak ah kan fale in kan nun ah zohṭhim dingmi, cawn dingmi an hmu lo a si ahcun cucu kan fail verver tinak a si. Asile tuihsun ah kan zaten kan fale ih zohṭhim tlakin kan nung maw ti hi kan cek awk dingah ka sawm aw duh a si. Hitin ka thu ka netter ding ih, Khristian innsang timi kan ram ih a karh theinak dingah, kan innsang ih a thlen theinak dingah, kan fanau pawl ih an run naih theinak dingah a thupi zetmi cu nu le pa, hruaitu, nauhak Sunday School zirhtu kan thupi tuk ti kha kan theih ciami a si ih, kan pianthar a ṭul ti kha a ṭul tukmi a si. Cuih tlunah kan nauhak pawl khin Khristian innsang an run din theinak dingah dik tak ih kaihhruai an ṭul ti kha kan rak zohmi a si. Cuih dik tak ih kan kaihhruainak ding cu ṭongkam ah, duhdawtnak ah, rinumnak ah, umtlandan ah, thianhlimnak ah dik tak ih kaihhruai an ṭul si. An nauhak lai ihsin dik takin kan kaihruai si len an upat tikah cuih diknak ihsin an pial nawn lo ding si. Cu lo ih nauhak lai ihsi sual ih kan rak kaihruai si le an upat ahcun sualnak cu an tuah tengteng, sual ah an um tengteng. Cucu hrial theih lomi thudik a si. Cule Paul cun hitin a rak ti ih, kuat 1 Korin bung 4 cang 16nak ah, "Curuangah keimah i cawng dingin ka lo ngen hai a si," a ti. Le hitawkah thu thukpi in kan ruat dingmi ah kan fale pawl ih hnenah ka nun in cawng aw kan ti ngam kem? Paul cun zumnak ih a fale ih hnenah ka nun in cawng aw a ti si. A nun cawng dingin zaangfah a dil si, a ngen si. Kan fale pawl ka nun in cawng aw kan ti ngam kem? Kan ṭongkam hman dan, kan umtlan dan, duhdawtnak kan langter dan, thianhlimnak thu khalah kan ti ngam kem? Kan cek aw pei uh napi in. Paul cun Khrih nun ka cawn ruangah a rak ti si. Kuat 1 Korin bung 11 cang 11nak ah, "Khrih nun ka cawn vekin nannih khal in ka nun in cawng uh," a rak ti si. Khrih nun a cawn ih ruangah Korin mi pawl hnen khalah ka nun in cawng aw a rak ti ngam si. Nang le kei Khrih nun kan cawng ih leitlun ah kan ṭongkam thu ah, duhdawtnak thu ah maw, kan tlanlen dan thu ah, thianhlimnak thu ah Khrih nun vek ih kan tlangleng a si le cu kan fale pawl ih hnenah kei hi in zohṭhim uh kan ti ngam ke. Cutiin leitlun ah Khristian innsang timi hi a rak karh thei ding ih, Khristian innsang timi hi kan tam thlang ding si. Filipi bung 4 cang 9 lam khalah kan hmu ding ih, culawng si lo Hebru khalah, Hebru bung 13 cang 7nak khalah kan hmu ding. Pathian kamsuak thu nan hnenih a lo simtu nan hotu pawl kha cing ringring uh. An nuncan rahsuah ruatin an zumnak cu cawng uh, a ti si. An zumnak cu cawng uh. Nan hnenih a lo simtu a ti si. Nang le kei teh kan fale hnenah thu kan sim, kan sim ih, kan simmi cu kanmah ah a rahsuah an hmu lo a si le cu lehlam zawngin kan simmi cawntlak kan nun ih a um lo a si ahcun an cawng lo ding ih an lungduh lo ding si. Cuih ruangah kan nundan hi, tuihsun ni tiang kan nundan hi kan cek aw pei. Kan fale pawl ih cawntlak in kan nung maw? Maw kan fale pawl ih cawn duh lomi ha kan si? Kan cek aw sal pei uh Pathian thu thawn, ti hi tuizing ah thazaang kan zaten kan lak tlang ding ih ka sawm awk duhmi si. Khristian innsang leitlun ih a karh theinak dingah nu le pa piangthar zo si in fate kaihhruainak ah tlasam kan um si le tuisi thokin kan ṭongkam ah, umtlandan ah, duhdawtnak ah, rinumnak ah, thianhlimnak ah Pathian zumtu kan sinak kan fale in kan nun ihsin zohṭhimtlak nun an hmuh ding hi thupi tukmi si ih, cumi kan rak tlasam pang a si le tuihsin pitlin lam pantu kan si cio pei uh ti kha tuihsun ah ka sawm awk duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. A si le thlacamnak ka rak nei ta pei. Bawipa, tuihsun ah na thu thawn thazaang pek awknak nei in caan kan hmang ih, na thu a ngaitu kan zaten a simtu le a theitu ih hrangah Khristian kan nunnak ah Khristian innsang leitlun ih kan um sungah kan fale in a tak rori ih an din theinak ding ih cawntlak nun a neitu kan si cio theinak dingah kan zate hrangah a thar ih thlaw in suahsak hram dingah na zaangfahnak kan lo dil ih kan theihmi kan thinlung ah caam in a tak rori in ralrin hna a thiam ih nauhak pawl ih zohṭhimtlak nun kan neih cio theinak dingah Bawipa nang in na thu minung hmurka a cem hnuah a thar in Thlarau Thianghlim in in sim in in zirh vivo hram ding khalah na zaangfahnak kan dil. In hruainak parah lungawi thu sim in ziangkim parah na lamhruainak lo dil vivo in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si, kan Pathian. Amen.